Si man oranta i bas PJJ-nta berngi enda, e maka sehken kekelengen. Ema, sibuka kitab Alkitabta i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21. Ogeken kami jenda na. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit ia i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata harus maka ikelengina pe seninana. Bage bas isi 1 Johanes ndai, e maka beriken kami sitik kerna temanta enda, sehken kekelengen. Enda adi kekelengen enggo hampir setiap saat, setiap waktu sibelasken. Gua kin nge enda kekelengen. Adina kekelengen ningen enda e me bali ras kasih sayang. Nah, makana jenda ndai bas jelas uga kin ertina kita erkeleng man Dibata. Jadi, ikataken ndai jenda, mbelin kal Dibata man manusia. Erkiteken si e, kita sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Jadi, reh nina, Dibata enggo leben ncidahken kekelengenna man alu Ia mati di kayu salib, e sada kekelengen si mbelin ke banta, gelah kita lepas i bas dosa nari. Jadi, uga nina Dibata, "Kam enggo kukelengi kerina, maka tandana kam pe erkeleng ate man bangku, si perlebe kam harus engkelengi seninandu," nina. La kita banci ngatakenca, "Keleng ateku erdibata," ninta. Sedangkan si kita sama-sama si ersenina pe la kita sikeleng-kelengen. E makana jenda ndai jelas ikatakenna, adina si idahndu saja pe la atendu keleng, apalagi ka si la idahndu, nina Dibata. Jadi, i bas kita GBKP lah ningku, melala untuk penyaluran kekelengen enda. La sesama PJJ ku runggun, i jenda kita enggo kam lit i bas gerejanta GBKP, melala unit-unit pelayanan, misalken, lit ka nge enda asuhen Gelora Kasih, Alpha Omega, mbue si tuhuna si banci sicidahken kekelengen enda. Salah sadana si akhir-akhir enda pe, akhir-akhir enda ningen pe enggo me enda ndekah bage si terdampar kena Sinabung. Enda senina-seninanta si membutuhken berupa sumbangen adi lit bas kita. Salah sada enggo merupaken kita nehken kekelengen. Jadi, i bas jenda ndai intina kerina, enamlah ia gelahna sehken kekelengen nina enda ndai, kita harus lebe sikeleng-kelengen kerina. Enda sikeleng-kelengen kerina enda i bas jabuta pe enggo harus kita sikeleng-kelengen. sada tetanggata, kerinalah enggo lengkap jenda. Kita harus nge sikeleng-kelengen, maka banci sikataken keleng ateta erdibata nina. Jadi, enggo Dibata, Tuhanta Yesus Kristus, kekelengen man banta, enggo kita iselamatkenna alu dosa, alu ia berkorban disalibkan demi kita kerina. Jadi enggo sieteh uga belinna ke Yesus e. Makana kita pe i bas doni enda harus kerlah keleng ateta erdibata. Jadi aku si berbagi enda nge kuturiken, kari kita ka nambahisa. Bujur. Ya, bujur kata kami man kam rumah, enggo iturikenndu pengejapenndu. Bagi biasana, langsung isimpulken diakenta untuk tapi ope sipuji lebe Tuhan. Oke? Sipuji Tuhan nomor 281. Sikap kita. Ya, biasana kan kami jenda musikna radu kita ras kita rende, ya. Sibuka Kitab Ende-enden 281. Jampak manusia, Dibata. Maler kam man banta. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap nakai pe pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ya, dari enggo teman kam diaken kami, simpulkenndu. Bujur, man bandu, pertua si selaku moderator, enggo berekenndu waktu man kami guna nimpulken kerna oratenta i bas berngi enda. Situhuna akap kami, enggo ndai jelas kal isehken senina turangta si mada jabu bagi gia, bagi biasana, tetap kang enda isimpulken ntah pe ngulihi kai nde si enggo isehken senina turangta si mada jabu. Jadi, i jenda ndai temanta ngatakenca maka nina, "Sehkenlah, sehken kekelengen," nina. Ogenta e pe ndai enggo radu ras ibengkehken arah turang seninanta, enggo tangkas pe man banta ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21. Lit kawitenna enda arah penjemaatan, unit diakoni ntah pe pelayanen. Jadi, senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah temanta berngi enda, kita ituntut kerina maka sehkenlah kekelengen, nina. I jenda senina ras turang, kai kin erti kekelengen e? Kuakap enggo tangkas nde man banta arah bimbingenta pe adi radu ras kita nde kerina ngogesa enggo sieteh. Erti kekelengen e, e me orat nggeluh kalak si erkiniteken man Dibata. Sebab kekelengen Dibata e enggo sigejapken makana si lit i bas kita rehna i bas Dibata nari. E makana kekelengen Dibata si serta e enggo seh man banta, e me ikataken kasih yang sempurna nina. Jadi, kekelengen Dibata si serta e enggo isehkenna man banta. Janah kekelengen si serta e ka me si isehken Dibata arah ise? Arah Tuhan Yesus, Yesus Kristus, si bagi kita ndai enggo ngasamken kesahna guna nebusi dosanta manusia. Jadi enda me kekelengen Tuhan e man banta si tek man Yesus Kristus, e me sada jaminen kal man banta kerina, gelahna kita si tek man Yesus Kristus selaku Juru Selamatta, la banci lang kita harus, kita enggo terkelin adi tek kita. Jadi, enda me senina ras turang makana i bas kekelengen e, kita enggo enda me erbanca kita enggo nehken kekelengen e rutang siakap man banta adi la sisehken kekelengenta e sapih-sapih kita. Erkiteken Yesus sendiri pe enggo ngasamken kesahna guna nebusi dosanta kerina manusia. Jadi arah si enda kepeken makana kekelengen enda ndai si isehken Tuhanta Yesus Kristus e, e me kekelengen si tulus. Ya, kekelengen si isehken Tuhanta Yesus Kristus e, e me kekelengen si tulus. Ya, kekelengen agape nina, ya. Kekelengen agape enda, e me ia la ernin suku, bangsa, ras, agama ras ras, ya. Ia la ernin, ia la, kekelengen agape enda la ia erendi-enta, la ia ngarapken imbalen, la ia, istilah gundari enda, mangkok kin reh, mangkok ka nge mulih. Bage la lit bage kekelengen agape. E makana senina ras turang, arah ogenta enda ndai, i bas kita kalak Kristen, lit enda empat kekelengen. Kai e si empat e? E me kekelengen agape, si peduaken keleng filia, ras pe keleng storge, ras keleng eros. Jadi arah ogenta enda ndai, makana enggo tangkas kal pe man banta ayat 16b, ijelaskenna man banta maka Dibata kekelengen kap nina. Ertina, ise si engkelengi Dibata, maka Dibata e ringan i bas ia. Janah ise si rusur nehken kekelengen e kerna kata Dibata, e pe Dibata ndai lit bas ia. Jadi, arah kekelengen enda ndai, tandana kita kerina enggo anak-anak Dibata, si enggo itebusna dosanta, makana kita haruslah sisehken kekelengen e man sapih-sapih kita manusia. Marilah siumban Yesus Kristus enda ndai arah kai, arah perbahanenna. Nah, e makana kari enggo teridah kita enda mempunyai kekelengen agape. Nah, megati rusur senina ras turang, enggo me enda sieteh kekelengen agape enda si labo pernah ngarapken kai pe, ngarapken imbalan, la erendi-enta, la mangkok reh, mangkok ka mulih, la ia rayo-ayo ninta. Tapi megati rusur i bas kita kalak Karo, khususna, pada umumna la labo kalak Karo saja pe, belang-belang doni enda megati sipake enda kekelengen eros ndai. Ha, engkai? Sebab enda secara paradigmanta megati enda lenga tersehken kita secara totalitas bagi Yesus enda ndai. Nah, sebab adi ngerana kita nehken kekelengen enda ndai, ngerana atau pe teori Uga, hosta, enggo banci kuterusken? Oke. Ya. Jadi, i jenda turiken kami ka sitik. Makana i bas kita pada umumna kalak Kristen, i ja pe kita ringan, megati sipake enda kekelengen eros. Ertina, kekelengen eros enda ndai e me kap si ia ernin jelmana bage kira-kira, ernin lit min buatenna ku je makana ia mesikel erteman ras ia. Jadi, enda megati rusur, adi ngerana ntah pe teori menukah siakap. Aku banci nehsehken kekelengen e nampati sapih-sapih kami manusia, ninta rusur. Kepeken pendalankenta ntah pe praktek kinatana la ka bage. Erkiteken kai, senina ras turang, erkiteken lenga sigejapken alu totalitas kekelengen Tuhan e si nelamatken kita. Langa sigejapken erkiteken kita enggo pulah i bas penebusen Yesus Kristus nari. E makana kai nina ndai Johanes, 1 Johanes 3 ayat 18, enggo tangkas pe man banta maka nina, "Ise si tek man Dibata, la ia iukum," nina. Tapi sebalikna, man ise si la tek man Tuhan, enda pasti dat ukumen, nina. Jadi bagendam kepeken senina ras turang, arah 1 Johanes 3 ayat 18 enda ndai, kalak si la nehken kekelengen e, ntah pe la ia ngasup nehken penampat man sapih-sapih kita manusia, erkiteken lit nge bas ia, tapi adina la lit lah bas ia, labo kita mora mekin. Tapi lit ia, lit bas ia, tapi la ia ngasup nehken kekelengen ntah pe nehken penampat ndai, e la payo. Sebab melala kap kita enda dekam bagi katangku ndai keleng eros nge ndai artina, kukelengi kam. Tapi lit ateku, lit arapenku e man bandu e, maka kukelengi kam. Nah, artina, lit tembakenku, lit ukurku, maka kam kusampati. Gelah pagi aku sampatina ka. Bagi-bagi denga buen kita enda, berarti enda kita egois denga. Lenga secara tulus, lenga kita enda secara ikhlas bagi adi nampati man temanta manusia. Contoh, umpamana, kuban sada ilustrasi. Mungkin saja kita kerina enggo pernah nampati, janah pe nehken kekelengen e man kade-kadenta umpamana, ya. Tapi adi siesehkenlah kekelengen e nampati man kade-kadenta ndai, adi labo siungkit, adi labo sigargari, labo siencetken, berarti enda me kekelengen si agape ndai, la ngarapken imbalen, la ngarapken kita erendinta lang kita. Tapi megati denga kita enda makana, ya, mungkin kubere, kusampati kam. Tapi sekali waktu sigel pagi ukurku man bandu da kam. Banci ka nge enda kuencekken. Ih, bage kepeken engko ya, engko kusampati. Tapi penampatku la idahmu. Bage megati lit denga si bage rupa. Nah, jadi adi bage denga pengkebet ka senina ras turang, kekelengen eros denga kita. Lenga kekelengen agape ndai. Jadi i jenda kita ijembak kerina senina ras turang, maka sipakeilah kekelengen agape enda ndai. Ertina kita mere e, nampati e, ola nai ngarapken imbalen. Ola nai ngarapken kai nde kubereken bandu, e ka min pagi man bangku, balah kelebihen ateta, ola bage. Makana teridah kita mere e alu ermeriah ukur, ras pe tulus sedalam-dalamna, bage me kira-kira. Jadi, bagenda kepeken ogenta ndai senina ras turang, fungsi ntah pe peranta selaku kalak si tek man Yesus Kristus, ntah pe gereja si ikataken sebagai unit, ntah pe sebagai alat perjumpaan keleng ateta ras Dibata bas doni enda, e maka enda me sada penjemba kal man banta senina ras turang, e maka kita pe harus enda si gejapken, sisadari. Makana enggo kap kita leben ikelengi Yesus Kristus. Maka adi enggo kita leben ikelengina, enggo sialoken kekelengen e i bas Tuhan nari, makana enda harus siterusken. Sebab kai nina i bas Matius 22 ayat 37 ras 39, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu lit, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit," nina. "Bage pe kelengi temanndu manusia, bagi kam ngkelengi dirindu jine," nina. Ertina, ngkelengi kalak si deban, temanta manusia, ula, tetaplah kita enda ermediate, kepate nandangi kecibal geluhna. Jadi, adi enggo kita nggit bagenda nampati, ntah pe nehken kekelengen e, maka la banci lang dame pusuhta. Ras kalak si deban pe enggo tersampat. Em ikataken merdiatei, nehken kekelengen, nampati, enggo kita empati. Jadi, enggo teridah kita arah perbahanenta senina surang. Jadi, bagi ogenta ndai, uga nindu, kukelengi Dibata si labo idahndu nina. Seninandu jine kin pe labo kam ngasup ngkelengisa nina. Ertina kita me enda ersenina erturang i bas Yesus Kristus. Jadi, si idah e lah lebe sikelengi, makana sikelengi Tuhan Dibatanta nina ndai, ogenta ndai senina ras turang. Jadi arah temanta ndai senina ras turang menarik kal iakap kami, maka tuhu-tuhu kita enda iajuk kerina mulihi guna nggeluh i bas kekelengen, subuk i bas jabu, bage pe i bas perpulungen, kita harus muat bagin guna ndalanken, kerna nehken penampat, nehken sikeleng-kelengen, ya, kai kin si iperluken temanta asa bancina erpala-pala lah kita nampatisa. Gelah alu bage, enggo kita enda ikataken muat bagin i bas nehken kekelengen e. Jadi, i bas dahi-dahin diakoni ninta enda ndai lit, bas enggo iatur kerunggunta makana enda lit diakoni karitatif ras transformatif. Ja, artina, diakoni karitatif e enda me intern bas runggunta, bage pe transformatif e luar bas runggunta. Adi la aku salah, kebetulan kami pe bergerak di bidang diakoni, enda enggo ilakoken secara total i bas runggunta, enggo transformatif ras karitatif enda enggo ilakoken. Jadi kai secara gerejanta secara sinodal pe melala nge enda bai kata ndai pelayanan-pelayanan, ntah pe unit-unit si idah, e me kap, bagi kata ndai pelayanan panti asuhen, Gelora Kasih, YKPD, Alfa Omega, PPOS, Komisi HIV AIDS, ras pe bencana alam. Melala kal enggo erbage-bage pelayanan si ilakoken enda senina ras turang. Maka tuhu-tuhu arah penampat si isehken kita enda, amin pe secara global, secara gereja, enggo teridah kerehen Dibata i bas kita nehken kekelengen enda ndai. Jadi, mungkin kuturiken sitik kerna aksi sosial i bas bidang diakoni man senina turangta si transformatif, artina i luar daripada runggunta, enda enggo teridah kal piga-piga unit si enggo ilakoken kami, paksa si tahun 2018, enda enggo isehken secara runggunta, tingkat runggunta, kerna Komisi HIV AIDS. Sanga enda ilakoken kami i bas kebun binatang. Nah, jadi i je ibereken penampat man senina turangta si enggo terkena virus HIV enda ndai, makana tuhu-tuhu kal tergejap kehadiren Tuhan e man bana. Erkiteken lit programta guna nampati kekelengenta si enggo terinfeksi HIV AIDS enda ndai. Em si enggo ilakoken kami senina ras turang. Bage pe, paksa si e tahun 2018 pe, adi la aku salah, enggo kam isehken secara tingkat runggunta penampat me pengungsi Sinabung. Paksa si e runggunta nehken, si kami langsung sanga si ndai nehken aksi enda, e me ku pengungsi Mardingding. Sanga ndai Teroh Peren nina, Teroh Peren nina ras kuaten ndela. Teroh Peren. Jadi, em sanga ndai, e makana meriah kal akap senina turangta si terkena bencana enda. Ermediate denga kepeken GBKP enda ndai atena. Lanai kepeken bas moderamen nari ngenca nehken kekelengen e, tapi asa si lit i bas runggunna peganci-ganci nehken kekelengen e. Jadi seinget kami, adina penampat man senina turangta si enggo terinfeksi HIV AIDS enda enggo pernah ilakoken runggunta, bage pe penampat man pengungsi Sinabung enggo ilakoken runggunta. Jadi akap kami enda me secara transformatif. Lit denga ka nge enda secara karitatif, diakoni karitatif. Kai e senina surang? Secara runggunta pe enggo ngelakoken e, kuakap adi la aku salah mbarenda, mbaru-mbaru denga. Ope lenga idilo Dibata kekelengenta bapa pencipta lagunta, Junaidi Sinuhaji. E pe enggo kita mpepulung per sektor kerina kita enggo nehken kekelengen ndai. Seh makana penampat e man bana, kurang lebih sange isehken kami man bana, berkisar 38 juta. Rumah sakit denga sange isehken kami. Maksudku diakoni karitatif ndai, enda tersampat temanta si man sampaten ndai. Jadi enggo terlaksana e kerina. Nah, si mbaru-mbaru enda ndai ka pe, e pe karitatif denga, pendetanta, Rusli Kerlias. E pe terpepulung sanga si ndai enggo lebih 40 juta. Nah, erkiteken ia isidengkeh makana ia enggo piga kali cuci darah, ma bage. Jadi, em kekelengen tapi diakoni karitatif ndai. Secara tingkat runggunta enggo ngelakokenca e. Nah, sada nari aku lupa, makana enda pe enggo terlaksana diakoni transformatif ndai, man kempu Pendeta Limbing. E pe sange ndai enggo kita muat bagin. Jadi adi iukuri kami kal senina ras turang, adi tingkat runggunta enda enggo mbuat bagin kita kerina senina ras turang. Baik diakoni karitatif, bage pe diakoni transformatif. Jadi lit ka nge enda sada nari, reformatif nina, kita si lit bagi usaha koperasi. CU nina kuta. Enda enggo terlaksana ka, bas kita pe enggo lit koperasi sada perari. Ka kita enggo gundari. Jadi, enda me kepeken maka senina ras turang, adi lit kin pe penganggapenta, makana bas koperasi enda ndai 1%, 2% kal ngenca ibuat dalam setahun, adi akap kami enda labo gelarken erbunga, tapi adi lit denga kin siakap, e pe, ih, ula min riba ateta ka. Banci ka enda siusulken pagi man ketua koperasinta senina ras turang. Ntah mbelinsa siakap bunga koperasinta ndai 2% ndai. Banci ka siusulken. Em ertina kita enda, i bas kita susah e, banci tersampat arah lit usahanta. Jadi, enda me kepeken ikataken diakoni reformatif ndai. Contoh bagi koperasinta si paksa enda. Jadi, enda me kepeken senina ras turang, makana melala situhuna enggo enda kita tersampat guna nehken kekelengen ndai. Si terakhir kal, makana enggo tersampat kal perpulungenta i bas kemalangen. Adi nai, adi la aku salah, adi lit kemalangen ntah idilo Dibata senina turangta, ntah pe orang tuanta, kuakap diakoni bas runggun nari sebulan maka reh, me bage? Jadi enggo isaksiken senina turangta, mungkin piga-piga enda enggo isaksiken senina turangta. Si pelebe da kam bas kas nari rusur, mbarenda. Tapi gundari lanai senina turang. Bage ngenca si begi berita kalak kemalangen, kedun ntah pe bage sendah si begi, pagi ntah kedun, enggo cair kerina diakoninta bas runggun nari senina ras turang. Enda me ertina makana kita enda kerina enggo nehken kekelengen ndai. Ertina empatilah kita, kepatelah kita. Ula bagi si gelgel, si enggona, ertina sebulan nari ka maka sicairken hak kalak ndai. Makana kami sanga si ndai, ya, mungkin enggo keputusen BPMR-ta makana ipake lebe kas runggun. Bage me kira-kira. Jadi, ise pe si gundari mulai tahun enda, mulai 2 bulan Januari 2020 enda, enggo berlaku e. Maka ise idilo Dibata, lanai bagi si gelgel, diakonia dekahna seh ku kita. Jadi enda kepeken Sinar Surang maka kita pe kerina enda enggo tersampat arah kai si enggo silakoken runggunta bage pe tingkat sinodal GBKP. Jadi tuhu-tuhu marilah kita bagi temanta enda ndai, sehkenlah kekelengenna, adi kami kita enggo kerina nehken kekelengenta, enggo muat bagin kita kerina. Jadi mungkin enda saja ngenca banci isehken kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ja kam ndai host. Ya, bujur, moderator. Ya. Bujur diaken, enggo lengkap kita iturikenndu, asa enggo tambah-tambah pengertinta kerna kata Dibata sebenarnya enda, bas kesimpulan. Jadi, sope kita ku diskusi, evaluasi kita lebe. Kai dage si enggo ilakokenndu ncidahken ate keleng, ncidahken ate keleng man Moria i bas HUT-na pe-63-ken enda. Jadi, adi sinen tanggalna, tanggal 16, em hari ulang tahun Mamre. Kai nge enggo sibahan, silakoken. Kuakap pas sementara. Emang Moria, Mamre lagi. Ya, masing-masing lagi, sibahan lagi man Moriata. Walah. Nah, kami ku diskusi dua jenda, kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Keduaken, turiken pelayanan diakonia kai si perlu sitingkatken i bas sektorta. Ya, nomor sada, kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Ya, apa yang kita jawab saya? Kai palasna kita nehken kekelengen e? Ya, man kam, kami Moria lebe enda. Sebenarnya kari, di nomor dua kap kami pengurus PJJ sampai kari pengurus kategorial kari kami maka pas e. Moria ya. Ya, apa yang kena Moria? Bas nandangi ulang tahun Moria, Moria lebe ngerana ya. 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 Moria ni. Adi. Nah, lo dalih ya, lo dalih. Mamre lo dalih. Ya, Bang, silakan. Gelah ula pertanyaan tadi mai. Kari mungkin Moria banci tambahina. Kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Adi menurut kami jenda palasna kasih atau kasih, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Engkai maka kasih? Sebab Dibata enggo leben ia nehken keleng ate man banta manusia. Nah, jadi, kuakap adi Dibata pe enggo nehken keleng ate man banta, la kok salah kita engkelengi sapih-sapih kita. Banci sinin i bas 1 Korinti 13 ayat 1-3, adi la kita nehken keleng ate, sia-sia kerina. Aminna gia beluh kita, aminna gia melala hartanta, aminna gia kai pe lit bas kita, adi la lit keleng ate bas kita, sia-sia kerina, banci kari, lako lanai kuogeken, tapi sioge masing-masing saja kari i bas 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3. Sia-sia kerina. Jadi, keleng ate enda perlu, penting. Sebab Dibata enggo leben engkelengi kita. Nah, jadi memang kita, kalak si erkiniteken, kita harus lit bas kita, si pertama, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Tuhan, erkeleng ate man kalak si deban. Si telu enda, si paling penting kal ia, emkap si engkelengi kalak si deban, erkeleng ate. Jadi temanta sekalenda, sehken kekelengen. Jadi, ndai enggo panjang lebar ndai enggo sehken diakenta kerna kesimpulan, em ia kesimpulan. Jadi, keleng ate enda sangat penting. Ula kita ernin si A, si B, si C, bagas, si bagenda bagas, agama, ras, suku, dan lain-lain. Si penting, adi banci asa gegeh ngasupta, sikelengilah kerina manusia. Jadi, em sitik ras kami nari, tambahi Moria, bujur. 1 Korintus 13. Ya, bujur. Ke nomor 2. Kan i bas sektorta. Ya, kai si perlu nari sitingkatken bas sektorta kira-kira? Karena pelayan diakoni enggo lit, mau gai? Kai perlu ditingkatkan? Ya. Enda Moria lebe ya. Pelayanan diakoni perlu ditingkatkan sektor. Ditingkatkan, Pak. Kerehenta i bas dia. Ya, Bi. Mama Andre ya, kam sekali, Bi, ya. Halo, Bibi. Bibi mana ini? Bibi yakin ya. Halo. Begi sorata ya, Le, lengah? Begi, begi, jelas sorandu, Pertua. Ya, kita begini kita. Ya, man kam Bibi, Mama Andre. Ini kan masuk. Ya, kam Karo, gua kin kira-kira lit si man evaluasi. Adi aku, bas kami nari lebe sanga gundari, enggo me enda bias lebe, enggo pagi keri korona enda, si jumpa kita je si arihken kai si kurang. Ya, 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 bayang, bayang. Man kam gila, Bapak Andre. Kam jundungi saya gila ya. Pengurus PJJ, gua kira-kira kapna. Ya. Ikai kesada lebe, i bas kita nehken diakonita, ola min terlambat, kerina lah dati terpenuhi kewajiban si lit i selemunun nari. Ini. Nah, terus, adi masalahna gundari, kam ngelalasa gundari gola, idilo Dibata bas selemunta. Setiap bulan 6, setiap bulan 6 dah kam. Tapi adi sitingkatken kari diakoni si tambahi iuren diakoninta, enda pe berat saka. Tapi banci denga sa gundari, tapi ola min, ya, lalana ka, biar aku defisit lagi. Jadi, untuk di dalam sendiri kita kuakap enggo me enda lengkap, karena boleh si tading-tading kira si dahi, nah, tapi bantuan untuk si la mampu memang kurang denga. Kurang denga si bereken bagelah. Jadi kam enda batasen pe ngelele jala seteh. Oh. Tapi adi diakoni untuk sakit, kai kerina enggo me enda si dalanken alu mehuli. Tapi untuk ya, diakoni bagi kata kudai si kurang mampu, memang enda langa bo. Sebab enda kita pe langa ka sisurvei gua si deben detail kal gua si situhuna. Batas-batas si la mampu enda. Nah, enda. Min jenda min, ya, lit masuken-masuken min, ola bas pengurus nari, bas panari min, bas anggota nari min, ngawan perpulungen nari min, adi bas, apa, adi sengkuni pengurus mu, ya, kada menjadi dalanken, nah, iya. Tapi enda perlu koreksi min oleh si ngawan. Kai kin, ya, kurang, ya. Ola pengurus sungkun, ngawan perpulungen lah sungkun lah, da kekurangan-kekurangan pengurus e, da si ipekena. Bujur. Ya, bujur, mandan bal-balndu, jadi, makana masuk ende ku kam, gelah na di denga kari waktuta, gelah simpulken dia kan lebe kami ndai. Kari, pudi ranana kari, kami kari masuk-masuk ke kami. Iya, monggo, iya. Pas kam, bro. Jadi, pas. Macam dia kami, kebanci simpulken dulu. Ya, bujur, Pertua. Kerna diskusinta, enda enggo terjawab, tapi bage gia cuba iulihi kami ka kai nina senina turangta si enggo jawab diskusinta. Makana kai nge palasna maka kita nehken kekelengen nina e. Akap kami palasna kita nehken kekelengen e, e me lebe kinitekenta. Kinitekenta lebe nehken kekelengen e, makana bagi ayat 19 nde, ogenta ndai, nina, kita ngkelengi sebab leben Dibata enggo ngkelengi kita, nina. Jadi kuakap arah si enda lanai lit dalanta ertaktak guna nehken kekelengen e. Sebab enggo tek kita, Yesus Kristus sebagai Juru Selamatta enggo ngorbanken dirina guna nebusi dosanta. Enggo leben kita ikelengina. Kai nari dalanta rahan-rahan guna nehken kekelengen e, sapih-sapih kita lebe manusia, lebih-lebih man Tuhan nina e. Kuakap enda palasna lebe kinitekenta lebe, enggo tek kita Yesus Kristus si enggo ngasamken kesahna guna nebusi dosanta. Enda kuakap sitik lebe, senina ras turang, kerna diskusinta nomor sada. Jadi si nomor dua, turiken pelayanen diakonia kai si perlu sitingkatken i bas sektorta nina. Mungkin ndai pengurus PJJ-nta enggo ngerana, makana ya untuk paksa enda ya mungkin kerina labo enda bas sektorta saja si tersendat, mungkin kerina 32 sektor kita gundari, kuakap kendalana enda kerna banlah kita banci jumpa man kam pengurus PJJ kami. Tapi bage pe, dekam, perlu sitingkatken nina mungkin. Asa bancina kita gundari banci pe kita pulung lewat virtual Zoom bagenda. Ya mungkin bagi katangku ndai, aku pe dekam enda me sada perbeben bas aku mungkin sedekah enda erkiteken ya kami dua jabu i bas rumah enda. Sementara sada jabu Bapak Gabriel, enggo piga kali kita ikut Zoom bagenda, dekam lenga bo ikut bergabung, kusungkuni engkai maka bage, na kuikut min ningku. Kepeken bagenda senina turang. Ertina ia, enda lebe kuartiken ku saksinku, maksudku, ngataken man banta kerina. Kempu duana selasakna. Jadi la terjagai sekalak ngenca. Jadi mungkin udah nanti aja mak nina. Jadi enda maksudku. Jadi enda min perlu sitingkatken maksudku. La ka banci sipaksaken, ertina aku pe piga-piga kang jumpa aras senina turangta bage, ya, ikut min kam perpulungen, paksa-paksa bage la ita banci pulung, ya, kita lewat HP ningen. Ue, tapi lit ka ngatakenca, lenga kin kudownload, uga kak ndubane bi, uga kak ndubane diaken naka. Jadi, enda mia, senina turang. Jadi, mungkin kuakap labo lit enda kerna pelayanan diakoninta, kuakap kerina enggo merandal. Baik kehadirenta, tupung kita aktif denga mbarenda untuk kunjungan orang sakit pe, bagus ngen. Nah, jadi kuakap la lit enda si si kurang sitingkatken, tapi adi asa bancina, adi banci min sitingkatken ka nina me bage. Tapi kerna perdalanen PJJ ndai lewat pertua enda kari, mungkin kari dung kari sijawab enda, ercakap-cakap kita nanti pertuanta Bapa Noya, akap kami bagenda nca kami beluh nimpulkenca kerna diskusi i bas berngi enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, bas simpulndu, diaken kami. Di bagi kata Rail dengan kata waktu tadi kita ercakap, ras pe bas aksi enda lit katakenna programken kunjungen ku PAK Gelora Kasih atau YKPD Alpha Omega ras PPOS Sukamakmur. Enda pe kari banci sicakap-cakap kali waktu arah pudi me kai. Jadi, sope kita seh ku doa syafaat. Ya, istilahken, ada bas kali tanggung wajib kita ngelapor ya. Lang aku dali masuk bas grup si man totonken, oke? Man kam pertua kami, enggo kam je. Iya, itulah. Lin, iya, apai si man totonken ta? Banci kita ngelapor lang aku dali bas grup. Enggo erkeleng ate, enggo sigejapken. Man kam pertua kami begindu. Halo? Pertua kami begindu? Ya. Sope denga kita sungkun doa syafaat, sungkun subaken sampai kita si ngelapor ya, bas doa syafaat ena, bas grup e lang aku lidah kami. Lit, Bapak, apa ndai, Bapak Gabriel? Lang aku hidup. Lang hidup mikrofon tu, Pertua. Pertua? Lang begi, lang hidup mikrofon tu. Ya. Ah, ya, ya. Enggo catat ndu, enggo lit bas kam kerna si man doa, bas doa syafaat ta? Si masuk bas WA Bapak Gabriel, ntah lit denga kita, pai kita lit denga ngata ningku. Iya, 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 iya. La lit? La lit. Ah, ada la lit, ini. Oh, ya. Pas lanjutkan. Ya, jadi seh kita ku doa syafaat ta, sipuji lebe Tuhan. Doa syafaat. Perpuluh apa? Kulit ya? Persembahan ya. Ya, ya. Sope denga kita lakukan persembahan, sipuji lebe Tuhan, sibuka kita ende-endenta nomor 343. 343 ya. Mulai kami alu musik jenda nari, radu ras kita ngendekenca. Sudah geo Tuhan, paksa-paksa dulu kami. Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan, jadi pergegeten di kami. Guna ndalani wari-wari. Sirana bas Kam Tuhan nari. Pasu dage, o Tuhan. Persembahen kami anakNdu. Gabung kapen enda metunggung. Persembahen si enggo pepung. Ajarindu pe kami. Tetap masuk firman Tuhan. Ya. Banci, enggo banci benaindu pertua. Doa syafaat ta? Ya, kita foto i bas pertoton syafaat ta. Sikap kita, kita toto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la ngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Bapa, Sebab i gereja kami, lias ras perkuah atendu tetap nemani kegeluhen kami. I bas berngi enda pe, i bas perpulungen jabu-jabu kami secara virtual, Bapa. Iberekenndu cuaca si banci mendukung perjumpaan kami, sehingga kerina banci erdalan alu mehuli. Janah enggo ka iorati kami sada bagin katandu, pergegeh persinget man kami kerinana, i bas kami ndalani kegeluhen kami. I jenda pe Kam tetap si hadir, si nuankenca ku bas pusuh kami sekalak-kalak. Gelah kata Tuhan pe banci idalanken kami bas kegeluhen kami. Bage ka pe ertoto kami nandangi ngawan perpulungen, gelah ngasupna kami kerinana nehken kekelengen man sapih-sapih kami manusia si perlu isampati. Janah pe Bapa berekenndu gegeh ka man kerina ngawan perpulungen, gelah Bapa kami pe tetap ngasup sikeleng-kelengen. Bage ertoto kami nandangi unit-unit pelayanan GBKP. Gelah min Bapa banci tetap ipake jadi alat Dibata guna nehken kekelengen. Janah kerinana si enggo ibangun i tengah-tengah gereja kami, emkapken YKPD Alfa Omega, Panti Asuhan Gelora Kasih, PPOS Orang Tua Sejahtera, enda kerinana Bapa, Kam si masu-masusa. Gelah kerinana unit pelayanan enda pe banci ikelola kami alu mehuli, guna ingan kami nehken kekelengen Bapa. Janah pe Tuhan tetap si masu-masu, gelah kerinana si erdahin i bas yayasan enda pe Bapa, banci ndahiken dahinna alu ndahikenca mbiar man Tuhan saja. Gelah pe unit-unit pelayanan enda banci erdalan alu mehuli. Janah pe Bapa kerinana si tading i bas unit-unit pelayanan enda pe igejapkenna enggo ia tersampati. Bage ka pe ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu. Bapa, i bas berngi enda mungkin melala keriahen, lit ka pe perbeben i tengah-tengah kami. Tapi tek kami Bapa, e kerina la terligen matandu natap man kami kerina. E maka Kam si masu-masu kami kerina, gelah kami pe malem ate kami, tetap kami rembak ras Kam. I jenda pe ertoto kami nandangi kekelengen kami Bapa Gabriel. I ja ia pe nehken pengataken bujur man Tuhan. Janah mindo kami tetap, gelah kekelengen kami enda pe ituduhkenndu pendahin si payo akapndu man keluarga enda. Baik Moria ras Mamre i tengah-tengah jabu Bapa, sampatndu kekelengen kami enda. Gelah ia pe tetap malem atena, arah enggo idatkenna pendahin kari ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa, melala denga pe ate kami si ipindo kami, tapi tek kami Tuhan enggo mereken si perlu ku tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-kalak. Bage ka pe Bapa, i bas waktu kentisik ndai, pengataken bujur kami erkiteken enggo ikelengindu kami, arah sebagin si enggo ialoken kami, iulihken kami persembahen pengataken bujur kami, Bapa. Enggo iakuken kami secara keluarga, erkiteken kami la banci pulung ras-ras, janah enda kerinana jadi tanggung jawab kami. Pengasupndu kami, Bapa, gelah banci isehken kami pe pengakun kami. Janah pe Bapa si tading i bas kami, Kam tetap masu-masu kami makekenca. I bas situasi si gundari enda, Bapa, masa pandemi si melanda dunia enda, tek kami Tuhan tetap mencukupken. E maka Bapa, ngasup kami tetap nehken